BJP atum APHLC aMaiphu JI Kathar aMephi Kekai aputhak APHLC Hauraghat LA Committee atum ningkang samse chebaklangsi Kachesong pon. Lapen BJP ST Morcha Yuva Morcha atum APHLC aMaiphu JI Kathar lapen APHLC asong aphan dianang chohang nangji. Dianang chohang hetik ke Kachesong ington pon pipusi Kachesong pon ahur ningji pon. Kiram tang ni phai Kresir Kebarni por phai sia por malom Dokmoka kalong kidu longkam terona kumlina dungalong APHLC Hauraghat LA atum chepatir piponsi BJP Rachari asong atum APHLC aMaiphu JI Kathar aMephi Kekai aputhak ning duk chepaklang ponsi Kachesong padupon. Bangso Mayalong APHLC Kongchunbang Sarkiri Rongphar Dihin Rimbang Dhoniram Timong Hauraghat LA Kongchunbang Robesing Ronghang Dunmaiphu Borsing Timong Yudwings Maiphu Gobin Rongphara Tumpen Danglok Penangan APHLC Songjapu Songjapiatum Chetongron APHLC Kongchunbang Sarkiri Rongphara Hinpen Lamtheke Jaiponke BJP ST Morcha Tum Prabjin Pen APHLC Maiphu JI Kathar Lapen APHLC Song Aphan Dia Johang Ponangji Jongsi dia Johang he pulotang te Kachesong ington ti pusi pachini pon. Duita chini lo social media talk show lo ngantame kopi si ke claim pon ma kopi si ke dam pon ma kopi si ke ma thapon bo ma ke litum kadu duita chini lo. Tangte la so bang phufan litum no be afan mephi ke kai pu ke litum karbia hutru lo lang tumsi. Lasini ligi pu dam kang tum. Athe Norris Howard long ke sixidul expert ke non ke JI Kathar aphan se chokhalu pini kaddu kawe inglong along risitame pini sixidul alam mane aron kachini laso expert ke JI Kathar henlo ke JI Kathar aphan diana chohang nai pu pini labaso press meet pan sinili pu dalo BJP ST Morcha tum ben chenglok la RSS bongo senatum APHLC president JI Kathar ben chenglok APHLC tum han nali tum si diana chohang nangji Dokmoka pen semsing engki karbiang long life